ndipo munthu akamabadwa mu nkhani ya ndondomeko ya zinthu zimene Allah amamulembera kapolo ali m'mimba mwa mayi wake asanabwere dziko lapansi. Chilichonse chinalembedwatu tisanabwere m'dziko lino. Zinalembedwa al-arzaq, mariziki yako adzakhala ABCD, osapanga jealous ndi mariziki anthu ena. Ndizolembedwa kale, ndiyo lotani ungovulana nazo. Komanso zinthu zonena kuti adzadye chiyani. Kodi madzi adzakhala otani, mpweya wawo adzakhala tiwiyeza, adzakuma mpweya odzadza bwanji mulingo wake. Kumapetoko Allah adalemba makadir kunena kuti ashaqiyun am sa'idu. Kodi adzakhala chigawenga kapena adzakhala munthu wabwino. Uchigawenga wina umene mauonawo ndi zimene zinalembedwa mmakadiri ya Allah, koma ndi kadari imene imatagusintha chifukwa cha zintchito zimene weka kugira dziko lapansi. Sheikh, pala anthu ena odzitayirira nkhani imakhala siovuta kwambiri. Tingoyilowerera kwa masinkhani athu. Umva mesa analemba kale Allah. Unena aganirira kusakhala basi niye wale ndi lungu. Aleche basi isakale. Anawalemba kutakhala chigawenga. Akuti sanga sinde kadari ya Mulungu ayi. Asiye na kale chigawenga chifukwa ni mmene Mulungu adalembera. Tonsefe maganizo athu anditi maganizo choncho. Mulungu analemba kale chili chonse amwene. Tikupanga azizi kudutsa zolemba kale. Anasaina kale Allah. Anasaina inde. Anakulemba iweyo kuti udzabadwa ulibe kanthu. Koma lero ulibe kanthu. Anakulemba udzabwera pa dziko lapansi usadanyamule thumba la ndalama m'mimba mwa mayi ako. Lero lino pamene ulibe ndalama. Anakutulutsa m'mimba ulibe chakudya chilichonse chotulutsa m'mimba kuti thumba langa limene ndizikadyera chakudya ndi ili. Lero lino m'manyumbamo tilibe matumba asakudya. Bwanji osaisiya situation ya Allah kuti anandilenga opanda china chilichonse, osavala ndisingokhala osavala. Ine si anandilemba munthu opanda chilichonse, ndinabwera opanda ndalama ndibe nazo ntchito kumangokhala basi. Funi kadari ya Mulungu. Koma munthu lero yomweyo anamulenga anabwera dziko lino popanda olo silver gold m'manja mwake, popanda even rand olo kwacha m'manja, koma lero akudziwa kuti chochotsera umphawi ndi kugwira ntchito. Akumaka kugwira chani? Ntchito. Kufuna kusintha chiganizo cha umphawi chichoke, chibwere tsopano chiganizo china cha kudzipezera paeka, ndiye zikutheka. Ndi chimodzimodzinso kadari yakuti ndi onyasa mu failo imene anakulembera kaya ndi wabwino, kadari imeneyi imatha kusintha ndiweka. Ngati mmene umausinthira umphawi wako. Ndigwire ntchito iyi ndi yotse umphawi wanga. Nawenso uyang'ane ntchito zabwino zimene Allah akufuna ndiye uyambe kugwira. Allah kadari imene amasintha kukuchotsera choyipa ndi kupatsa khombo la zabwino. Kadari imene simasintha ndi ziwiri zokha basi. Al-haram wal maut. Ukalamba imfa. Izi ndiye musazapemphedwa. Chifukwa walo mupemphedwa cha mtundu bwanja Allah unembe ja muyaya. Taka ishe kwapi. Pakuti chilambo chakutama acho chakumala chimale sampamba. Yauma tara al-ard. Siku likwana kuti nthaka imene tikupondayi mudzaiona ghaira al-ard. Sidzakhala nthaka yake iyi. Was-samawat, mitambo yonso mudzaiona Allah yonse atangoyi kuikunga kungoicha kuigwira kungoivunya yonse.